Dans un village lointain, caché entre les montagnes et les vastes plaines africaines, vivait un jeune homme nommé Sékou. Fils unique d'un riche marchand, il avait grandi dans l'abondance et l'arrogance, convaincu que l'argent et la jeunesse valaient plus que la sagesse des anciens. Dans ce village, le respect des grands-parents était une valeur sacrée. Les anciens étaient les gardiens des traditions, les porteurs des souvenirs du passé. Mais Sékou, lui, les trouvait inutiles. Il riait de leurs histoires, se moquait de leurs dos courbés et ignorait leurs conseils. Parmi eux, vivait Mbaye, un vieil homme sage, autrefois chef du village. Il marchait lentement avec sa canne sculptée, observant le monde avec des yeux fatigués mais pleins de savoir. Il avait tenté de parler à Sékou plusieurs fois. « Mon fils, la vie est un fleuve. Aujourd'hui, tu es en amont, mais demain, tu seras en aval. Respecte ceux qui t'ont précédé, car un jour, tu seras à leur place. » Sékou riait toujours. Les vieux ne servent à rien. Ils sont lents, faibles et ne comprennent rien au monde d'aujourd'hui. Les anciens du village murmuraient entre eux, préoccupés par son arrogance. Un homme qui méprise les anciens attire sur lui la colère des ancêtres, disait-il. Mais Sékou ne croyait pas à ces paroles. Un soir, alors que la lune brillait haut dans le ciel, Sékou marchait seul sur un sentier de brousse. Il revenait d'une fête où il s'était moqué, encore une fois, des anciens du village. Mais cette nuit-là, quelque chose d'étrange se produisit. Le sentier qu'il connaissait par cœur semblait s'étirer sans fin. Chaque fois qu'il croyait apercevoir son village, celui-ci disparaissait dans l'ombre. Le vent soufflait des murmures qu'il ne comprenait pas. Son cœur s'emballa. Puis, devant lui, apparut une silhouette courbée, tenant une canne. C'était un vieillard aux yeux blancs, vêtu d'un pagne ancien, une présence à la fois imposante et inquiétante. « Sékou, fils de l'orgueil, sais-tu qui je suis ?» Tremblant, Sékou recula. « Qui êtes-vous » Le vieil homme sourit tristement. « Je suis la voix de ceux que tu as méprisés. Je suis la mémoire de ceux que tu as humiliés. » Soudain, Sékou sentit ses jambes faiblir. Il voulut parler, mais aucun son ne sortit de sa bouche. Son corps s'alourdit, ses muscles perdirent leur force. Il tenta de se redresser, mais ses genoux cédèrent sous son poids. Dans son reflet sur une flaque d'eau, il vit un vieillard, son propre visage marqué par le temps, ridé et affaibli. En une nuit, il avait vieilli de plusieurs décennies. Affolé, il courut vers le village, mais au lieu des rires des jeunes, il n'entendit que le silence. Lorsqu'il arriva, personne ne le reconnut. Les villageois, qu'il avait toujours connu arrogant et fort, voyaient maintenant un vieillard fragile et inconnu. Il chercha sa famille, cria le nom de ses parents, de ses amis, mais personne ne répondit. Sékou, l'homme fier et irrespectueux, était devenu invisible aux yeux du monde. Désespéré, il alla voir Mbaye, le seul à qui il pouvait s'adresser. Il s'agenouilla devant lui, les larmes aux yeux. « Pardonne-moi, vieux sage. J'ai compris trop tard. » Mbaye hocha lentement la tête. Les ancêtres n'oublient jamais, Sékou, mais ils pardonnent à ceux qui apprennent. Il lui tendit un calebasse rempli d'eau sacrée. Sékou la but d'un trait, lentement, son corps retrouva son âge d'origine. Mais il ne fut plus jamais le même. L'expérience l'avait changé. Dès ce jour, il devint l'un des plus grands défenseurs des anciens. Il s'agenouillait pour écouter leurs histoires, les aider à marcher, leur donner sa place aux réunions du village. Il était devenu un homme humble et respecté, car il avait appris que la sagesse ne se mesure pas en années, mais en leçons retenues. Et ainsi, la malédiction des ancêtres devint sa plus grande bénédiction. Morale de l'histoire. Index au vert pointant vers la droite blanc respecte les anciens, car ils sont la mémoire du passé et les gardiens du futur.